meie isa palve on esimene pikem eestikeelne tekst, mis on Kullamaa Vaku raamatus kirja pandud. See Vaku raamat on kirjutatud 1524 kuni 1532, millal täpselt on see meie isa palve sinna pandud kirja, aga Vaku raamat ise on kirjutatud alates siis täpselt 500 aastat tagasi. Et tegemist on olnud ühe kõige olulisema tekstiga üleüldse, mida on pidanud, mis on rahvakeelde ümber pandud. Ja seal tuleb see isa meie või isa mede sellest samast tõlkest. Ja ka siis, kui ma ei õpetanud kristlikus koolis või õpetasin siis munitsipaalkoolis, ma ütlesin, et minul õpetajana ma võin anda teile luuletusi pähe õppida. Et õppige teie, kes te ei pea seda oluliseks, õppige see pähe kui luuletus. Sest te mitte kunagi ei tea, millal sellest luuletusest saab palve. Millal te olete oma elus sellises olukorras, kus teil ei ole mitte mingisugust muud. Te olete mõelnud, et ma mitte kunagi ei hakka uskuma, ma jumalat ei ole või midagi. Mis iganes, arvestage, et ühel hetkel võib olla see meie isa palve teie jaoks viimane õlekõrs. Ja inimene on tõeliselt hädas siis, kui ta ei oska Jumala poole pöörduda. Kui sa ei oska, ma tahaksin palvetada, et võt, nüüd on see hetk, kus ma tahaks palvetada. Ja ma ei oska, siis meie isa palve. Pealegi seda palvet saab alati pidada õigeks palveks, sest see on Jeesus enda õpetatud. Mis tähendab seda, et seda palvetades me ei pea mõtlema, kas ma teen õigesti valesti, kas mu sõnad on õigesti seatud, kas ma pöördun Jumala juurde, Jumala poole õigesti, mis on tavaliselt sellise mittekristlikust perest pärit inimeste sellised mõtted, et kuidas ma pean olema, mida ma pean ütlema, kuidas ma pöördun Jumala poole. Meie isa palve ja alati on õige palve. Ärge muretsege sellepärast.